Давно с такими не работал. У нас такие были тоже. Анатолий Козлов видзӧдалӧ эмбур, мый коркӧ ёна отсаліс сылы служитігӧн. Радиотелефоннӧй трубка, каска, фляга, боеприпасъяс улысь ящикъяс. Тайӧ ставыс пыр вӧлі орччӧн Афганистанын. Анатолий муніс армияӧ и веськаліс артразведкаӧ Афганистанӧ. Мы стояли немножко в стороне. Ми сулалім ылынджык, сійӧ местасянь, кӧні чорыд тыш муніс. Вӧлі кывкутам артобстрелъяс вӧсна. А ӧти войӧ сэтшӧма понъяс кутісны увтчыны, а таӧдз пыр лӧнь вӧліс, ӧд мусульмана оз радейтны понъясӧс. А увтчӧмыс индӧ сы вылӧ, мый кодкӧ воӧ, сідзкӧ тӧдтӧм йӧз матыстчӧны, миянлы колӧ лоны дасьӧн. Национальнӧй библиотекаӧ выставкаӧ донъявны корисны школа-техникумъясын велӧдчысьясӧс, а тӧдмӧдісны Афганын лоӧмторъяскӧд письмӧяс пыр, мый гижлісны зонъяс асланыс нывъяслы. Ӧтиыс на пиысь Павел Буравцевлӧн Галя нывлы письмӧ. Пейзажи, конечно, были изумительны и новыми для меня. Постоянно виднелись лачуги местных жителей, старики в чалме, в халатах, как басмачи, и всё на ишаках. Павел ыстіс нывлы 31 письмӧ, бӧръяыс воис, кор зонмӧс гуалісны нин. Я как бы перенесла эту ситуацию на себя. Ме лоӧмторсӧ ас вылӧ быттьӧ вуджӧді и ас пыр нуӧді, и сэтшӧм письмӧяс зон гижлӧма сьӧлӧм вӧрзьӧді, и зон погибнитіс. А мый ныв сэки мӧвпаліс, кыдзи сійӧ майшасис и кыдзи водзӧ оліс. И татшӧм письмӧыс тані уна, став зонмыс, мый гижлісны письмӧяс, мунлісны Комиысь. Также есть копии писем. Тайӧ письмӧяслӧн копияяс. Позьӧ лыддьыны, гӧгӧрвоны налысь сьӧлӧм кылӧмъяс. Тайӧ вӧліны ӧд вывті том йӧз на. Анатолий Козлов муніс Афганистан пыр, а сэсся вӧлі Чечня, а ӧні спецоперация. Ранитчӧм бӧрын бурдӧдчис и ӧні водзӧ уджалӧ челядькӧд, кывкутӧ кадетскӧй ӧтмунӧм вӧсна Выльгортса школаын. Мый колис ловъяӧн, таысь Енмӧс аттьӧалӧ. Ты идёшь, просто молишься и всё. Потому что знаешь, что вот прилетит сейчас или пуля, или осколок, или там что. Просто идёшь и молишься и всё. Афганистанӧ Комиысь мунлісны 3850 зон. Письмӧясын найӧ эз гижлыны сьӧкыдлунъяс ни полӧм йылысь, сӧмын юксисны матыссаяскӧд, кутшӧм мича Афганистан, татчӧс гӧраяс и мый найӧ быть бӧр воасны гортӧ.